Pues el día de hoy tengo conmigo este rociador con agua. Voy a acercarme a algunas personas y las voy a toser para hacerles creer que estoy enfermo. Así que pues vamos a ver cómo reaccionan. Perdóname, discúlpame, mira. Apenas acabo de salir de mi casa. Ajá. Y no quiero que me contagie, ¿sí? Sí, no, por favor, discúlpame. hazte un lado, por favor, ¿sí? Sí, discúlpame, hermano. Es que mira, lo que pasa es que estoy un poco enfermo. Oye, bro, pero ¿sí sabes que hay un virus ahorita? No, a mí no me importa. No, por eso escúchame. ¿Sí has escuchado que hay una enfermedad ahorita? Sí, ¿Y entonces por qué no te pones un cubrebocas? porque no quiero. ¿Qué te importa o qué? O sea, ¿no te da miedo enfermarte? No, a mí no me da miedo. Sí, ¿Pero por qué no te da miedo? porque no quiero. Sí, yo si me muero, a ti no te importa. Sí, Sí, a ti ok. no te van a... Hola, carnal. ¿Qué pasó, hermano? ¿Qué pasó? No manches, güey. Pues es que, ¿cómo se te ocurre escupirme en la cara? Sí, es que estoy enfermo. Es que también no. estoy enfermito. Debes de cuidarte más, mente. ¿Pero por qué no te cuidas tú? Yo porque voy para mi casa. ¿Fue? Ajá, Sí. pero no. ¿Y por qué me aventas el atomizador? Es que tengo el virus T. Me lo contagié ahí en los laboratorios de Umbrella. De hecho, ahorita voy a ir a que me cuide me cura el doctor Simi. Me voy a poner los retos y me voy a romper tu puta madre, A ¿eh? ver. ¿Cómo pasas el pendejo, güey? ¿Por qué? Discúlpame, es que estoy enfermo, hermano. ¿Por qué estás acá tirando el miedo, güey? Tú te Te voy a traer mis amigos, culero. Pero tranquilo. acá de pendejo. Sí, no, discúlpame. Es un pinche cubrebocas, carnal, no manches. No, ¿por qué no lo traes tú si te O sea, te pone madre, güey. Pero también deberías ponértelo, Sí, güey, a mí la pinche enfermedad vale madre, güey. No, Tú, güey. Pero a ver, ¿por qué te vas No mames. Sácale tu desmadre, güey. Te estoy cuidando, hermano. puta madre, te estoy güey. tosiendo. A ver, ¿Qué quieres, güey? pero te estoy tosiendo para que no te pase. ¿Qué ¿Pero quieres, por qué güey? te enojas, güey? Puta madre, güey. ¿Por qué te desvistes, güey? Discúlpame, hermano, discúlpame, es que traigo el taco atorado. Todavía lo traigo atorado y por eso, Tu boca, con tus cubrebocas. Sí, mira, tú nada más lávate con agua y con jabón, como ping-pong, con agüita y con agüita y con jabón. Voy a gritar que me quieres violar. Puta madre. Antes de que se vayan, quiero darle